À une certaine époque, autant dire naguère, ou peut-être même jadis, nous étions tous champions velléitaires en construction d'échafaudages pataphysiques, tout en déclivité de charabia versicolore. Ainsi devisions-nous à l'infini au fil des jours sans fin et par-devers des nuits si illimitées, aux parois en apic sur blindage d'or, tout en ravauderie sublime et en bourrache de fardoche effarouchée, aux impermanences blêches et aux parapets d'espoir en déferlante toute claboussante, de féeries aux miragineries fastueuses de clapotis falbala et d'embrun poivré, avec de ces enchanteries moirées aux limpidités de miroirs ribambelles et aux perspectives de villes profondes, aux moissons de feu et d'or, par-devers plein de mosaïques ludiques, toutes en voluptueuse vétusté d'horizons tout gonflés d'ambre sauvagine et de désirs chimères en dissolution de fines bruines sous d'ardents soleils, tout en grondements formant de maléfices funestes au parement d'antiques noces barbares. Et parfois, au détour d'une alcôve des plus suaves, tant de flocons de fumée dérivant sous des voûtes en prolégomènes de contournures fantasques et de bâtivolages en pirouettes caracolantes à souhait, si esbaudis sous pastourelles, à comploteries de petites sournoiseries blafardes et de scansions en voussures vermillon, toutes ruisselantes de contrepoints spéculatifs, par-devers le mystère de nos nuits transversales. C'est exactement là, pour la première fois, que je sens comme un souffle sur ma nuque. Vivement, je fais volte-face. « T'es qui, toi? »« Je suis Chronos, le dieu du temps, et grand maître de Saturne. »« Et alors? »« Et alors? En garde à toi, je t'ai à l'œil, car désormais toute ta vie sera sous l'influence de Saturne. Ainsi j'ai dit, ainsi sera. » Merde, quelle déveine! Me voilà promu éminence grise, car, sauf erreur, Saturne, c'est-il pas la planète des vieux, non? Bon, me dis-je, me voilà en bonne compagnie, et c'est quelque peu tourneboulé que j'entends très distinctement le tambour du bief, annonçant tout un embrouillamini de torpeurs miraginaires et de renoncements récurrents, déversant tout un flot corrosif d'amertume pernicieuse, déboulinant d'encorbellement vociférant tout en enchevêtrement d'hémistiches frénétiques, qui tel un bebop endiablé déferlant en trombes rafales sur mon pauvre petit moi. Mais tant de cadences syncopées en trinômes étrangement insolubles me laissaient plutôt perplexe. D'autant plus qu'il y avait cette blonde abrasive droit devant moi et qui s'avance avec ce regard en torche d'acétylène, un genre de regard qui vous trifouille l'âme jusqu'au trognon. Et elle me lance tout de go. « Aimez-vous Nietzsche? »« Ah, je vois, vous êtes poète. » Et moi, quelque peu déstabilisé par une approche aussi intempestive. Je n'ai qu'une idée en tête, me réfugier illico dans les bras de Saturne, là même dans l'absolue quiétude silencieuse des grands espaces interplanétaires. Et n'eût été de l'intervention in extremis de mon brave Palomar, je crois bien que j'aurais sombré corps et âme dans les affres des pires turpitudes visqueuses qui soient. Et je me voyais là, vautré dans un stupre aux sournoiseries lascives de mandragore spéculatif et perfide, et conséquemment en proie de sombres dérives furtives par-devers de noirs envoûtements en cacafouillis désespérément inextricables, voilà. À cette époque, il faut bien le dire, je n'étais pas encore à l'écoute de mon courage désormais légendaire. Oui, monsieur, tout ça, c'était il y a fort longtemps déjà, alors que j'étais en plein barachois gluant par-devers mes solitudes austères et farouches. Et je songe encore à cette lointaine invitée d'un soir, qui fut pour moi source de tant de luttes vaines en regard aux neiges infinies de mon exil. Voilà bien le seul héritage du vent, me dis-je sotto voce.
Et pourtant, je n'avais alors qu'un désir bien légitime, il me semble, resplendir au noir des voûtes sur des sentiers de fougères flamboyantes. Et je fus long à comprendre que je venais de trouver, bien malgré moi, le chemin qui mène droit à la grande mer de la déception. Et dès lors, de façon récurrente, il m'est loisible de voir sur ma dextre l'envol sombre de gisants et qui vont s'éloignant sous une fort mauvaise étoile. Et je vois les traces glauques et poisseuses de leur envol assombrir le ciel. Et tout cela, je le consigne très méticuleusement dans mon journal pour les jours de pluie, alors que je m'engage sur le pont flottant de mes songes, tout lézardé maintenant. Et je vois dans le noir, tout près du château des âmes perdues, s'illuminer de longs figements en rousseur de phosphore jonquille, aurore passacaille toute floutée de sifflements torpides sur fond de somptueuse brume mauve. Quelques cigales sèches aux stridulations acides et monotones m'annoncent la présence de la sorcière Carabosse, celle-là même aux avatars de Muse Meeting. Elle est là, tout au bout du chemin de la falaise, dans le brouillard, tout près de la maison haute, juste avant le portail de fer. Et la brise du soir qui me murmure un petit sortilège d'heures soyeuses et toujours si fuyante. Et dans cette étrange contrée de buveurs de lune, s'élèvent parfois d'improbables coalescences opaques, tout insoucieuses par devers de mystérieux kiosques doriques ornés de figures aux laquais lubriques et criards, le tout jouxtant une rivière qui coule d'une lune qu'on dirait, ma foi, fort maléfique. Ô fécondité des univers infinis au souffle d'antique bienveillance perdue, me dis-je. Et c'est blindé d'une ardente patience que j'appelle de tous mes voeux la célérité des jours rédempteurs. Or, ce scepticisme incandescent s'accompagnera désormais d'un frémissement plus lisse que le vent, et d'une ombre plus fuyante que le doux frisoli d'une lune pleine, très attentive aux merveilleux murmures des étoiles. Voilà qui annonce de ténébreuses averses aux ivresses laiteuses et au souffle de fauve enveilleuse, me dis-je sobrement. Et je m'avance dans le crépuscule des dieux, bien au-delà du fleuve et sous les arbres, tout fin prêt pour l'ultime adieu aux âmes. Tout méditatif par devers l'éloge de la rupture, pressentant bien la débâcle à venir. À chacun son Dieu, me dis-je. Mais, entre-temps, peut-être bien y aller de quelques petits pas de danse. Oui, cette bonne vieille danse d'amour du vieux corbeau. Yes! Allez, santé à vous tous.